Na sesji Rady Miasta Pruszcz Gdański uchwalono budżet na zbliżający się 2023 rok. W jego założeniu około 50,5 miliona złotych zostanie przeznaczone na same inwestycje, więc czeka nas sporo zmian, oczywiście na lepsze. Wraz z zastępcą burmistrza do spraw komunalnych Radosławem Klaczkowskim przyjrzeliśmy się tym najważniejszym projektom. Zacznijmy od dróg. Jednych z pierwszych inwestycji, którą zamierzamy już rozpocząć w przyszłym roku, nawet w styczniu, to jest budowa połączenia komunikacyjnego pomiędzy ulicą Skalskiego a układem drogowym w Cieplewie. Koszt tej inwestycji to kwota 9 410 000 zł. Warto też wspomnieć o bardzo ważnej inwestycji, którą rozpoczniemy niebawem. Jest to rozbudowa ulicy Strzeleckiego, która docelowo połączy się z drogą krajową DK91. W budżecie na przyszły rok zaplanowaliśmy kwotę 5 milionów złotych, jednak jest to inwestycja wieloletnia i łączne koszty wzrosną co najmniej do kilkudziesięciu milionów. Nie tylko drogami Pruszcz Gdański stoi, dlatego warto wspomnieć o innych, równie istotnych inwestycjach. Kolejną inwestycją, którą rozpoczniemy w styczniu, w lutym, to będzie budowa sali gimnastycznej przy szkole numer 2. Koszty inwestycji to kwota około 8 milionów. Z inwestycji, które w tym roku się rozpoczęły, warto wspomnieć o budowanym kolumbarium przy starym cmentarzu przy ulicy Spokojnej w Pruszczu Gdańskim. Też należy wspomnieć o modernizacji oświetlenia ulicznego. Na przyszły rok zaplanowaliśmy kwotę 910 tysięcy złotych, gdzie zmodernizujemy wszystkie stare lampy oświetleniowe, które wymienimy na nowoczesne oświetlenie LED. Oczywiście to nie wszystkie inwestycje, które zakończą lub rozpoczną się w 2023 roku. Warto przyglądać się Pruszczowi Gdańskiemu, gdyż z roku na rok miasto niesamowicie się rozwija. Polecamy również zobaczyć jarmark bożonarodzeniowy na terenie cukrowni Zaprasza oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć stawiając nam kawę, wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.